Salam aleykoum, la kominote mizilmann de Moris, e bonzour tou bann Morisien. E biensir, mo salie tou mo bann followers de YouTube, de Master Breeders. Yer, nou finn bien okipe avek debarkasion nou bato bef ki'nn rantre. E mo'nn pran konsians de bann komanter de bann dimoun lor Facebook, lor nou rezo sosio. E mo krwar li enn devwar pou mo explik mwa a la kominote. Selman parski mo enn mizilman, kan ena enn kiksoz pe dir ki pa seki li ete, ou bizin explik li. Apre, mo les lapopilasion, la kominote mizilmann tir zot konklizion. Lexistans de Master Breeders lor marse dibef, tou dimoun ti ena enn krwayans, mo apel sa, enn vizion. Ena enn konpetiter, be pou ena konpetision sir le pri. Mwa osi, mo krwar ladan parey kouma zot. E si zot get mo dernie YouTube mo'nn fer, mo dir zot ki regre mo ena lane dernier, ki mo pa finn kapav fer mie ki sa. Personn pa ti kone ki pou ena ankor Covid. Personn pa ti kone ki nou roupi pou depresie sa kantite la. Sa, se enn realite. Me mem sa, nou, nou'nn fer nou devwar, e mo'nn trouv boukou bann komanter malsenn, ki li mo devwar klarifie, parski mo sir le minis di komers, kot nou'nn al dan sa reynion la yer, li kapav temwagne, dir, konfirm seki mo pe dir. Alor nou, nou finn fer kom sak ane, donn le minister le costing ki sa bef la ariv nou. E kan nou donn li sa, set fwa si nou pa'nn mem dir li ki pri nou anvi vann li. Nou al dan le reynion parey avek nou lot koleg inportater dibef. E kom nou, nou reprezant mem pa enn neviem de la kantite ki'nn inporte bef dan Moris, be, la pli grann konversasion pa kapav fer avek nou. Sa fer avek le pli gro. Alor, le deba inn koumanse. Alor, enn zafer mo ti anvi salie, le travay di minis Husnoo, li pa ti fasil pou li. Mo kapav dir devan li e deryer li, le piblik an zeneral, ki li'nn seye fer seki li kapav an term de diskision avek nou, pou ofer le konsomater le meyer pri posib. E sa, sapo. E sa lekip ki'nn asize la, zot inn seye diskite pou ki zot gagn le meyer pri pou le konsomater. Me ti ena enn realite devan zot. Le realite, mo dir zot, li tre sinp, mo'nn dir li lane dernier, mo redir ou sa lane la ankor. Le deviz an ki nou aste le bef, se le rand. Si ou pran le sif de lane dernier, le rand ti a 2 roupi 38, e ou pran le pri de rand azordi ki a 3 roupi 3 ou 3 roupi 5, sa fer mwa 65 sou dogmantasion lor le pri de 1 rand. E si ou pran sa 65 sou la, an term dogmantasion lor lane dernier, li fer ou 27 poursan dogmantasion. Oubliye, fer koumadir pri bef la inn res parey deor. Fer koumadir fret la inn res parey, pa'nn ogmante. Ou pran zis sa pri de lane dernier la, ou azout 27 poursan lor la, ou deza vinn dan lezanviron de 170 pase. E se pa sa ki nou demande. Nou finn donn nou direct cost, komie inn ariv nou kan li rant Moris. Direct cost ve dir cost of products, so fret, so to desanz, so manze, so mindev, so sekirite, ve dir kan li res dan park la, enn mwa komie arive. E seki nou donn le minister, nou, li ti ariv nou 153 roupi le pri. Mo les zot al reserse nou lot koleg ki pri inn done pou li inn arive. E pa krwar li mwin ser ki nou. Alor, le diskision inn fer, e mo kapav redir zot ankor le minis Husnoo, ki mo pa konn li, mo zwenn li zis dan sa reynion la. Li'nn sey tou seki li kapav. Deba la koumanse apartir kouma li'nn diskite pou li ariv sa konsansis la. E a okenn moman mo pa'nn dir li, mo pa pou vann lor pri ki ou pou done mwa. Parski lane dernier mo'nn dir li, mo'nn redir li ankor, mo pou travay lor le pri ki Leta trouve rezonab pou enn fourniser travay. Perdi, pa perdi, nou'nn maintain. Lane dernier nou'nn maintain, e nou ankor pe maintain sa lane la. Pou vous dire ke nou tipti, nou bizin respekte nou tipti. Si mwa, mo ti vinn demann enn ogmantasion lor pri bef, ki ti ete 127,50, lapopilasion ti pou rezonn parey kouma zot rezonn mwa zordi. Erezman, le pli gro inportater, li'nn trouve limem, li pa pe kapav tenir, li finn demann enn ogmantasion resaman. Nou'nn swiv le pa, parski nou pena swa. Si ou anvi ena enn konpetiter, li fode li viv pou gagn lakonpetision. Si li pa viv, kouma ou pou ena? Alor mwa, mo ti anvi rasir zot, mo'nn zwe mo rol kouma bizin, lor sa marse Moris la, kan il s'agit de betay pou kourban. Mo konsians li kler devan mo Kreater. Mo'nn fer seki mo kapav, mo pa kapav fer mirak, malerezman. Me mo fer dwa, ki sa Allah met konpreansion dan zot leker, ki zot kone. Zame, mo pa konn kot sa inn sorti, mo'nn trouve, zot dir ni, nou'nn al demann 173, pa existe sa. Zame nou pa'nn fer sa. Mo les zot kontign zot konversasion sosial, lor rezo, me mo anvi rasir zot ki, a okenn moman, nou pa'nn demann 173 roupi, nou donn nou cost minister, e nou pa'nn mem dir minister ki pri bizin vande, e nou'nn al lor seki minister inn dakor, apre gro diskision avek le pli gro, nou'nn al lor la mem. Mo ti anvi azout zot enn ti anekdot. Lane dernier, dan park, mo'nn zwenn boukou dimoun. E mo'nn bizin koz sa koze la, omwin enn dizenn de personn ki, si zot pe ekout mwa YouTube, zot ti kapav konfirme lor Facebook, mo ti dir zot sa oubien non. Bann bay la, mo'nn poz zot enn kestion, parski mo ti anvi fer enn survey, mo dir, "Bay, ou pe fer kourbani, kifer ou pe fer prop enn bef?" Dir mwa, "Ou kone lakaz sa, mo abitie fer." Mo dir, "Be, konbien dimoun ena dan ou lakaz?" Dir mwa, "Mwa, mo travay, mo madam travay, apre ena mo bann zanfan, me nou pran enn bef." Mo dir, "Be, kifer ou pa pran enn sel par?" Dir mwa, "Be, kifer mo bizin pran enn par?" Mo dir, "Be, ena enn mir, enn papa dan lakaz, kan li pran enn par, e so bann zanfan pa travay, zot income rezonab, ou pran enn sel par." Dir mwa, "Non, nou abitie fer enn bef." Mo dir, "Be, bay, eski ou pe realize, kan ou pran enn bef, ou bizin partaz sa laviann la, bann dimoun, bann fami?" Me finalman, pa realize, sertin bann fami gard laviann la 6 mwa, 7 mwa dan zot frizider. E zot deza ena lemwayin, zot gagn laviann ankor, zot garde. Me si ou ti pran enn par, enn bef ti pou diminie dan mo park. Bay la riye get mwa. Dir mwa, "Be, ou pa anvi vann bef?" Mo dir li, "Mo anvi vande, wi, me mo ena enn lot responsabilite. Se pou ansegn lakominote ki nou pe fer mal la pou linstan." Dir mwa, "Be lerla." Mo dir, "Be lerla, sa kas reste la, ou gard li, parski nou finn met niyet. Ou atann enn de trwa mwa, dimoun fini konsom laviann zot gagne, ou fer enn sadka. Ou gagn ankor plis sawab." Li riye ankor, dir mwa, "Be ou pe dir mwa, bizin diminie amenn bef." Mo dir, "Be sa mo pe dir ou la. Sa presion la ti pou vini lor nou ledo, bann frer, nou pa ti bizin amenn sa kantite bef la, deviz la pa ti pou al deor sa kantite la enn sel kout, mwin presion pou nou, mwin tam-tam." Me selman fode lakominote konpran, si nou ti kapav fer sa mesaz la, bann alim pase, ki pran enn par, me nou ti pou ena mwin presion nou tou. Alor, bann frer, mo les zot zize. Si mo ti anvi fer kas, mo ti pou dir bay la, sa de trwa bay ki mo'nn koze la, be aret koup enn bef, koup enn par. Me se pa sa nou niyet. Nou pou zwe nou rol antan ki enn mousalman, antan ki enn biznesmenn, parski enn mousalman pa ve dir ou pa bizin enn biznesmenn. Ou bizin travay pou lame res la, ou pou donn seki anba. Mo rasir zot ki nou zwe nou rol kouma bizin dan sa negosiasion di pri la. Sete ni dabi, ni de gourmandiz, se la rezonab seki nou done. E nou pou rasir nou ki nou pou vann bef ki ena 2 an mem, nou pa pou vann anba sa. Alor, logmantasion, mo eksplik zot kifer li ete. Le minis, li'nn fer so devwar antan ki enn minis, seki li'nn kapav, li'nn fer. Parski li pa kapav obliz sa dimoun la isi vann enn pri ki pa pou kapav tenir. E si zot anvi nou res lor marse, mo les zot dir nou zot. E mwa, mo donn zot mo parol. Si mo trouv mwa pena rol lor marse, be mo trouv mwa fer Master Breeders la enn zour. E mo pou dir, inshallah, mo pou fer li si mo bizin fer li. Me tan ki mo pou kapav tenir, mo pou tenir, zis pou bienfe de sa marse la, Moris. Me mo pa anvi sa biznes la res koumsa mem. Nou pou rod lemwayin pou ki vremem nou kapav stabiliz pri la sur le marse. E lemwayin, se pa linpo. Lemwayin, se kre lanplwa dan Moris. Lemwayin, se fer zefor pou lelvaz. Mem ki tou dimoun inn fayit, bann gran, gran konpagni, mo touzour believe ladan mwa, inshallah, e mo pou kontign fer de sort ki mo ariv dan sa destinasion la. Mo les zot fer zot komanter. Nou pou kontign swiv zot. Nou pou reponn kan bizin reponn, si vo lapenn reponn, me nou pa pou reponn ninport kwa. Mo'nn koz ar zot antan ki enn dimoun responsab, zot tou kone kisannla mwa, kouma mo apele, kot mo ete. Si ena anvi vinn zwenn mwa isi, mo dispoze resevwar zot si bizin. Me res asire ki nou repons se pa a zot, se a nou Kreater ki nou pou al reponn enn zour. E inshallah, nou konsians kler ki nou pran nou responsabilite kouma bizin e nou pou kontign pran li. Nou pa pou zet zarm, inshallah. Salam aleykoum, e mo swete zot tou fer zot swa de zot zanimo kouma bizin, dan kriter ki bizin, e reflesi lor seki mo'nn dir zot, lor si pa bizin pran enn bef oubien enn par. Salam aleykoum wa rahmatullahi wa barakatuh.